Nihang Donsuri Jutang Aklam along kepangthir asai kedengpon. Phre niphai 11 arni adap porphai sirkep ra chitim apor malom pen Nihang Donsuri Jutang Aklam Japralangso along Nokbe Motorcycle Club, Aklim Society lapen Sarupathar Youth atum pen chepatirpi ponsi pangthir asai dengpon. Jutang Aklam along keter ke-er kavedet nangji lapen ingthir-et nangji pu matha ponsi bangso along jasemet VDC chairman ahin pen japon dinsi sai dengponlo. Sonsi non kevangji ingdeng 31 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje 2023 asengkan apharman tame labangso kepangthirpon adim mate Jutang Aklam alongsi mesen me-et pen talon ponpo. Hanjanglangso pen Rajiv Sen Rongpi nangkelo abirta, Malong News. Nanglitum kelangbom lake Malong News 24 into 7, hamphang apharman klardak abirta.